mic. Testing mic. Hi, welcome back to this channel. So, hari ini kita berada di Tasik Likas, Kota Kinabalu. Dan hari ini adalah konten yang pertama yang kita akan buat, di mana saya akan expose someone, which is very special di kalangan content creator di Kota Kinabalu nih lah. Kita akan expose pasal Saulus Tumatik. Oke, kita akan expose macam mana Tumatik dapat 100k subscribers dalam masa 2 tahun. Oke, sebenarnya ada banyak elemen-elemen yang sebenarnya kita sedar ataupun tidak, ataupun sebenarnya Tumatik sendiri sedar ataupun tidak, yang membuatkan dia boleh dapat 100k subscribers. Ini adalah pandangan saya sendiri daripada apa yang saya tengok daripada video-video daripada awal hingga sekarang lah. Dan for your information, actually saya pun sendiri adalah peminat Tumatik. Hari-hari akan tengok video Tumatik lah. Saya sama satu family saya. Kalau satu hari Tumatik tidak post satu video, kita pun akan terus bertanya-tanya, apa Tumatik buat sekarang? Dia sakit kah? Karena pada tidak post video. So, hari ini kita akan expose semua elemen-elemen istimewa yang mendorong kepada kejayaan Tumatik mendapat 100k subscribers. So guys, kita tengok apa elemen-elemen istimewa yang ada dalam video Tumatik. Bagi saya, macam mana Tumatik boleh mencapai 100k subscribers dalam masa yang 2 tahun itu sebenarnya adalah bermula daripada kerjaya dia sebagai seorang Grab driver di Kota Kinabalu nih. Yang mana dia mula-mula sekali Tumatik dia post dia punya video di Facebook secara suka-suka lah. Secara suka-suka dan cuma macam untuk mengisi masa lapang dia, dan mungkin masa itu dia tidak berniat untuk menjadi seorang YouTuber. Tapi apabila banyak orang request untuk dia post video dia di YouTube, di sana baru dia start menjadi seorang YouTuber lah. And then bagi saya itu adalah satu langkah yang baik di mana Tumatik sudah ada fan base sendiri di Facebook sebelum dia masuk ke laman YouTube. Jadi daripada sana semua fans peminat-peminat Tumatik daripada Facebook secara otomatiknya akan mengikut Tumatik beralih ke laman YouTube dan menjadi subscribers dari sana. So bayangkan kalau video Tumatik yang ada di Facebook sebelum ini yang selalu viral tuh boleh mencapai sampai 1 juta dan 2 juta view untuk satu video. Dan bayangkan bila semua subscribers yang datang di YouTube tuh sebenarnya berasal daripada Facebook. Jadi fanbase Tumatik sebenarnya kebanyakannya berasal daripada Facebook, yang mana akan mengikut Tumatik beralih ke YouTube setelah YouTube Tumatik menjadi seorang YouTuber. Dan apa yang lebih menarik lagi, perwatakan Tumatik dapat dilihat semasa dia menjadi seorang Grab driver daripada Facebook itu sendiri. Yang mana perwatakan dia yang begitu selamba, lucu, nakal, dan juga suka mengusik dia punya customer, yang mana membuatkan semua customer dia itu sangat selesa dengan dia. Jadi apa yang bagi saya lebih menarik lagi adalah perwatakan istimewa Tumatik itu dapat dilihat ketika dia mencari rezeki. So itulah sebenarnya perwatakan dia yang sangat natural, yang tidak script. Oke, dia punya customer masuk dalam kereta and then dia terus record video and then bercerita dengan customer dia. Itu adalah perwatakan dia yang sangat istimewa, yang mana bagi saya, walaupun saya tidak pernah jumpa Tumatik, dan bagi saya itu adalah perwatakan yang sangat natural, yang mana bila mana semua orang nampak dia bawa kereta and then berperwatakan begitu, dia akan disenangi ramai, yang mana semua penonton-penonton video itu seolah-olah berada di dalam kereta itu. Dia merasakan yang diri mereka adalah penumpang yang berada dalam video, dalam kereta Tumatik. So itulah elemen pertama yang paling istimewa yang membuatkan Tumatik dapat 100k subscribers adalah fan base yang berasal daripada Facebook. Yang mana Facebook itu sendiri, peminat-peminat Tumatik di Facebook akan ikut Tumatik secara otomatis ke dalam YouTube channel dia. So untuk permulaan semasa Tumatik membuka YouTube channel, bagi saya itulah dia punya elemen pertama yang paling istimewa yang menyokong dia dalam perjalanan dia sebagai seorang content creator di YouTube. Elemen kedua terpenting dalam membantu Tumatik untuk mendapatkan 100k subscribers bagi saya adalah, ini yang paling penting sekali, adalah
elemen hubungan kekeluargaan yang sering ditonjolkan dalam setiap video-video Tumatik. Kalau kamu perasan, dalam kebanyakan video Tumatik, bukan kebanyakan, I think 80% of his video akan menonjolkan dia punya adik-beradik, dia punya parents, and then dia punya jiran-jiran dia yang di kampung. So dalam masa yang sama, bila dia tonjolkan hubungan baik dia dengan semua ahli keluarga dia, dengan adik-beradik dia, dengan jiran dia, dengan saudara mara dia, bila kita dapat melihat hubungan yang baik itu, kita seolah-olah berada di dalam keluarga Tumatik, oke? Bila kita nampak orang bergelak ketawa satu sesama sendiri, hubungan orang yang sangat baik, kita seolah-olah merasakan yang kita juga adalah ahli keluarga Tumatik. Dan itu mendorong yang semua viewers ataupun subscribers Tumatik mau lagi menonton bagaimana cara hidup dia bersama dengan keluarga dia. So kalau kamu perasan, semua adik-beradik Tumatik, kebanyakannya adik-beradik Tumatik ada mempunyai channel YouTube sendiri, oke? So bila kita tidak nampak Tumatik di video, apabila adik-beradik Tumatik post dia punya video dalam YouTube, dia juga akan menampilkan Tumatik dalam video dia orang. So kita boleh nampak macam mana cara hidup dia dengan adik-beradik dia, di mana hubungan kekeluargaan mereka sangat-sangat baik. Dan bagi saya sendiri, bagi saya sendiri, saya dapat merasakan bahwa saya juga adalah salah seorang ahli keluarga Tumatik bila melihat video dia orang, sebab kemesraan yang mereka tonjolkan itu sangat-sangat rapat, di mana dia orang makan Maggi lah, buat kuih lah, terutama Tumatak, Tumatak yang bagi saya sangat-sangat rapat dengan Tumatik. Dan bila kita mau melihat Tumatik, apabila Tumatik tidak post video, kita boleh melihat gelagat Tumatik di video adik-beradik dia sendiri. So di sana kita dapat nampak sebenarnya hubungan mereka ini sangat-sangat rapat, hubungan di antara adik-beradik mereka. So itu juga bagi saya ada satu kolaborasi yang baik, yang mana subscribers adik-beradik Tumatik, oke, akan beralih juga ke dalam video Tumatik. Mereka akan subscribe juga Tumatik punya video, dan subscribers Tumatik juga akan subscribe video-video adik-beradik dia. So itu satu kolaborasi yang baik, dan bagi saya hubungan kekeluargaan yang ditonjolkan oleh Tumatik dalam video dia adalah satu elemen yang paling kuat yang membantu Tumatik untuk mendapatkan 100k subscribers. Dan bagi saya ini adalah satu elemen semula jadi yang datang, dan elemen ini sebenarnya tidak dirancang. Sebenarnya Tumatik pun tinggal di kampung, so dia tidak orang lain di sana melainkan keluarga dia. So memang itu adalah salah satu langkah yang baiklah bagi saya. Dan hubungan kekeluargaan ini adalah satu elemen yang terkuat dalam membantu Tumatik untuk menjadikan dia seorang YouTuber yang berjaya. Elemen yang ketiga adalah video Tumatik itu sebenarnya satu pengubat kerinduan kepada orang-orang, kepada semua subscribers ya. Sebab kebanyakan subscribers Tumatik ini berada di luar daripada Sabah, kebanyakannya lah yang saya detect. Kebanyakan ada yang berada di KL, ada yang berada di Semenanjung Malaysia, ada yang berada di luar Malaysia lagi. Jadi apabila mereka melihat video Tumatik ini, video Tumatik seolah-olah sebagai satu pengubat kerinduan bagi diorang untuk kehidupan lama mereka di kampung. Oke, mungkin ada kebanyakan orang yang sudah lama meninggalkan Sabah, sudah lama meninggalkan kampung halaman sendiri, berhijrah ke tempat lain untuk menjalani kehidupan yang lain. Bila dong tengok video Tumatik ini, dia seolah-olah sebagai satu pengubat kerinduan, dan juga dia seolah-olah mendorong kepada orang-orang yang berada di luar Sabah untuk balik ke kampung. Oke, so macam kalau saya, bila saya berada di luar daripada Kota Kinabalu, di luar daripada Sabah, bila melihat video Tumatik ini, saya akan berasa saya mau pulang ke kampung. So kita melihat kepada cara Tumatik hidup di kampung itu, dia mengingatkan kita kepada kehidupan lama kita di kampung sebelum berhijrah ke tempat lain. Nah, so itu adalah satu lagi elemen yang paling kuat, di mana video Tumatik itu sebenarnya berfungsi sebagai satu pengubat kerinduan kepada semua orang-orang yang berada di luar Sabah, terutamanya mereka yang tinggal di kampung. Elemen seterusnya yang juga terpenting bagi saya adalah dalam setiap video Tumatik tuh ada pengajaran yang dapat kita ambil daripada setiap video yang dia post tiap minggu tuh. Terutamanya bagi saya adalah cara kehidupan dia di kampung, di mana dia selalu post macam mana cara dia mencari makanan, kalau beras tiada, kalau makanan dia orang habis, bagaimana cara dia dan adik-beradik dia mencari makanan di kampung. Dia orang masuk hutan untuk mencari sesuatu untuk menggantikan beras. Yang paling saya tertarik sekali adalah bagaimana mereka masuk hutan dan cari ada satu jenis ubi itu. Dia orang guna benda tu, dan benda tu diproses selama lebih kurang 2 hari
untuk dibuang getah dia. Saya pun lupa sudah nama dia. Yang mana benda itu menggantikan beras. Oke, dan juga ada sekali itu mereka kehabisan beras dan tiada beras dijual di kampung, dan mereka menggunakan pisang sebagai makanan ruji mereka untuk meneruskan kehidupan mereka di kampung. Dan bagi saya itulah satu survival skills yang dia dapat tonjolkan dalam video dia, yang mana kehidupan di kampung ini sebenarnya tidaklah sesenang bagaimana yang orang pikirkan. Sangat susah juga sebenarnya bagi mereka yang bekerja sendiri di kampung untuk mencari kehidupan. Dan bagi saya banyak pengajaran yang dapat kita belajarlah daripada video-video Tumatik itu. Dan ini membuatkan kebanyakan subscribers dia akan tertunggu-tunggu apa sebenarnya lagi elemen yang dia mau tonjolkan untuk dia punya next video. Apakah pengajaran yang dia mau bagi untuk next video lagi. Dan yang paling menarik hati saya apabila Tumatik pernah sekali dijemput oleh Voice of Kinabalu FM, di mana dia diinterview oleh Felix di sana, bila dia lepak di kedai makan tu bersama dengan Sakina dan juga ada beberapa selebriti lain, di mana semua selebriti lain tengah makan. Dan bila dia ditanya, Tumatik kau tidak makan kah? And then dia jawab, saya tidak ada duit. Dan dia punya humble tu sangat-sangat menyentuh perasaan saya lah, di mana dia punya ada satu pengajaran yang dia bagi tahu yang sebenarnya dia ini datang daripada family yang sangat susah. Dan bagi saya itu adalah satu elemen yang paling istimewa, di mana pengajaran-pengajaran yang dia berikan dalam setiap video itu akan menyentuh hati kebanyakan subscribers dia. Dan apabila subscribers dia bercerita kepada orang lain, itu juga sebenarnya akan mempromosikan channel dia supaya orang lain akan subscribe dia punya channel. Dan pengajaran itu sebenarnya adalah salah satu elemen yang terpenting juga bagaimana Tumatik boleh menjadi seorang YouTuber yang berjaya. Elemen terakhir bagi saya yang membuatkan Tumatik boleh berjaya sebagai seorang YouTuber dan mencapai 100,000 subscribers adalah diri Tumatik itu sendiri adalah sebenarnya satu konten yang paling istimewa, yang mana perwatakan Tumatik, sikap Tumatik, gaya dia yang berselamba itu sebenarnya adalah satu konten sudah. Oke, Tumatik tidak perlu skrip, Tumatik tidak perlu ada special content, tidak perlu ada satu topik khas yang dia perlu tiap-tiap hari. Dia cuma just on dia punya kamera and then just record and then buat kehidupan seharian dia. Dan bagi saya Tumatik itu sendiri, perwatakan Tumatik itu, diri Tumatik itu, rupa bentuk Tumatik itu sendiri secara fisikal sebenarnya adalah satu konten yang paling istimewa. Yang mana kalau dia record sendiri pun, dia record apa-apa saja pun, tidak perlu ada apa-apa topik pun, orang still akan tengok dia punya video sebab dia punya gelagat. Okay? So diri Tumatik itu sebenarnya satu yang paling istimewa lah. So saya rasa dia kena bersyukur lah sebab dia mempunyai satu perwatakan secara semula jadi yang begitu disukai oleh semua orang. Dan diri dia sendiri itu sebenarnya sangat-sangat istimewa bagi saya. So itu saja untuk kita punya perkongsian hari ini, untuk kita punya video. So please give this video a thumbs up, a like, and then share this video around, and don't forget to subscribe this video because lepas ini kita akan banyak lagi bikin video-video yang sangat-sangat best. So see you guys in the next video. Stay tuned and stay peace.